À la recherche d'un restaurant rapide à Animal Kingdom sans casser la banque, eh bien, je te partage le Flame Tree Barbecue. Situé à quelques pas de l'Arbre de la Vie, c'est le spot pour les amateurs de barbecue pour un restaurant assez central au parc thématique. Mais le vrai secret, c'est que les tables à l'arrière avec vue sur l'eau sont parfaites pour avoir même une vue sur Expedition Everest. Un restaurant tranquille, ombragé et parfait pour une pause repas rapide avec des saveurs traditionnelles du barbecue américain.